C'est bon. Donc, pour reprendre un peu, il y a eu une question qui parlait de مع المدرسه كيفاش يكون عندنا كيفاش نقدروا نتعاونوا مع المدرسه. الوغ باش نتعاونوا مع المدرسه يفو ابسوليومون يكون عندنا واحد لو كونتاكت بيرمانون مع المدرسه. هو عامه الطفل يعني كيرجع بدي دوفوار، يعني مثلا دابا حنايا اوني 4 5 موا دو سكولاريتي مثلا بالنسبه للاطفال اللي في السي بي في التحضيري، يعني دابا حنا في جانفي لوجيكمون الطفل ديالكم خصو يكون قادر انه يقرا كلمات، انه يبدا يحاول يعني يلدي شيفر. وهذه المساله هذه الا لاحظتوا ان نتوما ولدكم يعني دابا في جانفي ومازال ما كيعرفش لي ليتر، مازال ما كيعرفش يقرا لي سيلاب، il faut se poser des questions, il faut aller vers l'école et aller voir l'institutrice et essayer de demander un rendez-vous et faire une réunion باش نحاول نفهم شنو هما الصعوبات اللي كاين. واش هو يعني il fait partie de حيت ملي كتكون عندنا اون كلاس فيها مثلا 30 طفل 25 كلهم عندهم نفس المستوى، راه ديك الساعه راه هذيك مساله. الا كان يعني 20 ولا 25 طفل تمكنوا في هذا الوقت هذا انه يبداو يقراو ويبداو يعني يبوف ديشيفري، ولدي من ضمن داك الخمسه اللي ما كيقدروش à ce moment-là il faut intervenir. Donc déjà le fait d'avoir un contact avec la maîtresse c'est très important. حيت علاش لا ميتريس كتبدا تقول هذا الطفل هذا اللي كيجيو والديه يسولوا فيه يعني راهم مهتمين، ماشي بحال الطفل اللي يعني تا الجوان وعاد يجي وعاد يسول وعاد هذا. دونك هذه يعني هاد لا نوسيون مهمه بزاف حتى بالنسبه للاستاذ ولا بالنسبه للانستيتوتور، كيحس بالاهميه ديال لا بريز اون شارج ديالو، كيشوف واش هاد الطفل هذا مراقب ولا غير مراقب. هذه من ناحيه. من الناحيه الثانيه كاين دابا اطفال اللي افيكتيفمون يفون كومونسي ا ديشيفري، ولكن هذاك لو ديشيفراج il est tellement lent حيت لوبجيكتيف ديال القرايه شنو هو؟ سي با دو ديشيفري اونيكمون، ماشي هو نعرف نقرا وصافي، خصني نفهم داكشي اللي قريت. حيت الا سي جو ديشيفر سون كومبروندر عندي مشكل. حيت علاش في الاخر العام عندي امتحان غيعطيوني اون كونسين، خصني انا نقرا بوحدي ونجاوب على الامتحان. جينيرالمون هذا كنديرو في سي او 1 ولا بارتير دو ديبي دو سي او 2. مي اون توكا يعني انه اللي خصني نعرف هو انه ولدي يقرا واحد لو تيكست، واش ملي غادي نسولو اسئله ديال الفهم واش غادي يعرف يجاوب. الا ما عرفش يجاوب يعني عندي مشكل. فاش سوا لا ليكتور لي ساكادي سا فو دير كو الطفل كيقرا بشويه و اونتر كوبي مقطع، مازال كيقرا سيلاب باغ سيلاب، مازال لو سيرفو ديالو ناريف با ا ميتريزي. ملي كيشوف مثلا ان مو يقرا اون جلوباليتي. داكوغ. دونك هذا هو المسائل دابا في هاد بالنسبه للتحضيري، هادو هما المسائل اللي خصها تثير الانتباه ديالي او طونك بارون، ونحاول نفهم شنو المشكل ونحاول نفهم لا بوزيسيون ديالو بارابور على كلاس. دونك ملي كنفهم بانه افيكتيفمون ولدي عنده مشكل كنبدا يعني جو دوا لاكومباني. هو لو بلوز امبورطون سي داكومباني لونفون، ما خصوش يبقى يعني ليفغي ا لوي ميم، هو ما كيعرفش. وفي المدرسه يعني ليفغي ا لوي ميم بيسكو دو توت لي مانيير اون لو سي تري بيان. ومن هذا المنبر عاوتاني غادي نعاود نهضر على هذه المساله هذه، هو انه الاساتذه غادي يمشيو يخدموا مع داك الخمسه ولا سته مزيانين لي ميور زيليمون، الاخرين واحد 20 إلغام ان بو بون ils essayent مساكن إلغام، وهذوك الخمسه الاخرين يسون ليسي بور كونت بور نو با مونتير. وحنا باش كنعرفوا ان سيستيم سكولير ولا اون ايكول مزيانه ولا سي با اوتو دو ريوسيت. Ça, c'est pas ça le plus important. Une bonne école, c'est une école qui va prendre en charge les enfants en difficulté, qui va les soutenir, qui va être derrière eux. Qui les accompagne, comme voilà, vous dites. Voilà, qui les accompagne, qui est là pour le problème, qui est là pour proposer des solutions aux parents. Parce que ملي كنعيط انا للاب وكنقول له ولدك ما كيعرفش وما كيديرش وما كيديرش، كنعطيه واحد لا بريسيون بلا ما عطيتو حتى شي حل. انا قلت له ولدك داير، ولدي il est comme ça. ولكن انا اوتون كو بارون نتوما اللي اوتون كو بروفيسيونيل qu'est-ce que vous me conseillez؟ ديما لو كور بروفيسورال ملي يعيط الاساتذه ملي يعيطوا لي بارون يكون عندهم واحد الحلول. يعني شنو هاد الحلول؟ مثلا يقترحوا عليه مثلا ليت سكولير. الوغ ليت سكولير اون لا ما كنقترحوهاش بالنسبه للطفل اللي ما كيعرفش يقرا. مثلا في التحضيري الطفل دابا مازال ما كيعرفش يقرا، واخا ندير له دي كور ما غاديش يعرف يقرا، انه كاين مشكل في داك لا ميثود جلوبال كاين فيها مشكل. دونك كيخصو هنا اون انترفونسيون ديال ان بروفيسيونيل اللي هي اون اورتوفونيست، ولا دي فوا اون بو افوار بوزوان دان بسيكوموتريسيان ولا اون بسيكوموتريسيان، لانه عنده مشكل تف الحركي، يعني في الحركه on va trouver une dysgraphie. يعني هادو مسائل كلها كيخصنا نفهموا يفو دياغنوستيك. انا ديما كنعاود نرجع لو دياغنوستيك، خصنا نلقاو لو بون دياغنوستيك. وباش نلقى لو بون دياغنوستيك خصني نعرض الطفل ديالي على هاد الناس ونحاول نفهم كيفاش انا يمكن لي نعاونو.
Donc, هذه من ناحية أخرى, comme je vous ai dit, pour les enfants un peu plus âgés, يعني vers متوسط الأول المتوسط الثاني, تما كيمكن الطفل كيكون عنده دي لاكون جابهم معاه من قبل. تما كاين واحد لاد سكولير اللي كنسميوه حنا لي كور ولا السوايع الاضافيه, ولا يعني هذا حتى هو كيمكن له يكون حل. علاش؟ لانه يسولاج لونفون. ملي الطفل كيكون عارف راسو عنده واحد الاستاذ غادي يعاود يفسر له دي نوسيون, ولا غادي حيت المدرسه اللي فيها 30 طفل ولا اكثر, يعني يمكن ما وصلتوش هو المعلومه في الوقت اللي وصلوا لها الاخرين, والاستاذه دازت بالزربه, ما يمكنلاش هي تسنى مثلا حتى توصل المعلومه ل 30 طفل, وصلت ل 20 صافي elle passe à autre chose. Donc كاين بعض الاطفال اللي ils vont travailler mieux en individuel. Donc pour ces enfants là on peut proposer une aide scolaire اللي غادي وهاد l'aide scolaire ستكون بيان سور في لو طون. ما يمكنش هو العام كله هو كيقرا وكيدير لي سكولير اون بلوس, خصها تكون عندها واحد لوبجيكتيف. يفو ديتيرمين لوبجيكتيف, وهذاك الاستاذ اللي غادي يجي يخدم مع داك الطفل يكون عارف شنو هو لوبجيكتيف. سي دو بيرميتر ا لونفون, يعني نوفروا للطفل واحد الامكانيه انه كيفاش يبدا يخرج بوحده, انه يفهم بوحده, انه يعني يدير لي دوفوار ديالو بوحده ويكون معتمد على راسه. دونك هذا هو بالنسبه للسؤال اللي سولت السيده قبيله ديال كيفاش مع ليكول, هادو هما الحلول اللي كيمكن لهم يعاونوا الطفل باش يتجاوز هذه المرحله هذه. انا على ما فهمت مدام براده كيكونوا الدراري في الدار كيشوفوا التلفزيون, واحد النهار كيصدقوا في ليكول ما كيفهموا والو, مساكن شنو وقع لهم. في بلاصتي يشوفوا لا تيلي, عطيوهم ورقه, عطيوهم ان ستيلو, علموهم يصوروا, عطيوهم ان تي كايي كولورياج, je vais vous dire un mieux. Revenons à ce qu'on était avant. C'est même pas le stylo madame et la feuille. Revenons à tout ce qui est tout ce qu'on peut toucher et concret pour l'enfant, parce qu'un enfant de 2 ans 3 ans, on ne comprend pas le stylo et la feuille. Un enfant de 2 ans, 3 ans a besoin de l'ajina ديال الدار, a besoin de la pâte à modeler, a besoin que justement ملي كنقول للطفل ديالي مثلا حل الثلاجه وعطيني 3 د الليمونات, رانا كندير معاه المات, كندير معاه لا ملي كنقولوا اجي غسل لي هاد الليمونات مثلا, راه كنخدم معاه لو تونوس ماسكولير في يديه باش غدا ملي غيقبض الستيلو غيكون عنده ان تونوس ماسكولير. ملي كنقول له اجي عصر مثلا, راه هو سي تري لوزيك بور لونفون. Et pourquoi je parle de la cuisine? Parce que c'est source de plaisir. Généralement, les enfants aiment préparer avec leur maman des gâteaux. Là, pourquoi ne pas joindre l'utile à l'agréable? En même temps, c'est pour développer le langage. En même temps, c'est pour développer tout ce qui est toucher les matières. Et c'est par le toucher au début qu'on apprend. Bien sûr. C'est pas avec le stylo et la feuille. Non, mais ce que je veux dire, stylo et feuille, ce que je voulais dire, c'est que quand ils sont un peu plus grands, qu'ils ont oui, tout à fait, tout à fait, plutôt que d'offrir un jouet, offrons un livre. Tout à fait, oui. Tout à fait. Une poupée, offrons un petit carnet de coloriage. On n'offre plus les poupées maintenant. Les poupées, malheureusement, même la poupée, c'est très constructif, c'est très malheureusement, au début, oui. Voilà, vous le dites. Et puis, par exemple, les enfants de 5 ans, pourquoi ne pas choisir des jeux qui vont développer la concentration, puisque beaucoup de gens parlent de ça, les puzzles, les grands puzzles de 1000 pièces, de 500 pièces. On n'est pas obligé de le faire en un jour. On le pose au salon et chaque jour, si je fais 2-3 pièces, c'est suffisant. Avec mon enfant, il apprend à mémoriser, il apprend à se concentrer. Un tableau fait le bleu, il y a différentes nuances de bleu, donc tout ça, ça développe de la concentration, ça développe. Et puis aussi parmi les choses il faut aller vers l'autonomie des enfants. Malheureusement, actuellement, ce qu'on trouve, c'est que les parents عاوتاني باغ الضغط ديال الحياه, الوقت ما كاينش, كتلبسوا في الصباح وتزودوا حوايجو في واللي وتوكلوا. يعني لونفون ديال 5 ans actuellement, كاين دي زونفون كيجيو عندنا ما كيعرف يدير حتى شي حاجه. Surprotégé. C'est même pas de la surprotection, c'est un enfant qui n'est pas, voilà, c'est un enfant il est incapable de se prendre en charge. Même des fois كيقولوا لي les parents كيقول لك كيعرف يلبس حوايج ولكن ما كنخليهش, ما عنديش الوقت. Donc comment est-ce qu'un enfant qui au niveau même psychomoteur كيفاش غادي يمكن له يكتب ويقرا وهو ما كيعرفش يبوطوني ويديبوطوني اون شوميز, ما كيعرفش يصوب لي لاسي ديالو. Tout ça, ce sont des apprentissages qui doivent se faire à un âge. Et ils ne se font pas plus tard. Quand ils se font plus tard, c'est un problème, c'est une difficulté. Donc, généralement, c'est pour ça que l'âge, le préscolaire, c'est-à-dire la naissance, celle de 2 ans, mais la naissance, celle de 5 ans, là, on a constitué pratiquement
toute la personnalité de l'enfant. Donc si on lui a donné du temps, il a donné وقت, il a donné عناية, il a donné حب, il a donné يعني وقت, il a donné هادشي كله, ça ne peut être que quelque chose de bénéfique pour lui. D'accord. Donc malheureusement حنا دابا في هذا الوقت بزاف الناس بالنسبه ليلو شنو هو لو بلوز امبورطون كيوكل ولدو كيشربو كيلبسو ديما نقي ديما ça c'est des techniques, ça c'est très technique, c'est pas, il y a pas d'émotion, il faut donner de l'émotion à nos enfants, il faut les accompagner, il faut, et encore plus quand on a un enfant qui a des difficultés. Donc il faut le soutenir, il faut qu'il sente qu'on est avec lui, mais on est avec lui ماشي باش ندافع عليه ونقول له انا ولدي ما عنده حتى شي حاجه لا ولدي هو لو ميور. Non, c'est le soutenir dans le sens où نتفهم المشاكل اللي عنده, نحاول نعاونو en allant vers les spécialistes et en allant vers toquer les bonnes portes. Et surtout يكون واحد التواصل مع المدرسه, يكون يعني والمدرسه حتى هي عندها واحد الدور كتلعبوا بزاف comme on a dit, parce que l'enfant il passe tout son temps à l'école. Donc c'est ça, c'est vrai que ce n'est pas évident, mais c'est très important de trouver un équilibre entre tout ça. Je crois que j'ai nos amis internautes qui sont avec nous. Alors, je voudrais vous faire part de la communication, de la question de Madame Amouna Tazia. Mon fils a un manque de concentration. Il comprend quand je lui explique la leçon, mais dès que je lui pose une question, il oublie et je le sens paresseux. Il ne veut pas fournir d'efforts. Il me dit « Maman, je suis fatigué ». Ça, c'est une chose. Et ensuite, nous, on s'excuse pour l'interruption de notre programme. Ça, je voulais le dire déjà tout à l'heure. Voilà, c'est les aléas du live. Il y a des fois où ça passe, il y a des fois où ça bug un peu. Et je vous prie de rester avec nous. Surtout, ne nous abandonnez pas en cours de route. La parole est à vous. Je vois que le sujet revient sans arrêt, sans arrêt. Le problème de la concentration de l'enfant. En effet... qui est fatigué aussi parce que les journées sont longues et quand l'enfant a des devoirs le soir, ça ne doit pas être évident ni pour l'enfant ni pour les parents. Comment vous pouvez aider les parents et les enfants à trouver le meilleur compromis possible? Le meilleur compromis, c'est qu'en rentrant de l'école, l'enfant a besoin d'un moment de répit. Il ne faudrait pas tout de suite être sur son dos, faire tes devoirs. Il faut trouver un moment de plaisir à partager ensemble, que ce soit par le jeu. Malheureusement, l'enfant, dès qu'il rentre au CP, on a l'impression que ce n'est plus un enfant et que c'est les directives. Tu fais ça, tu fais ça, tu fais ça. Non. Voilà, un enfant, même à 10 ans, même à 12 ans, a besoin de passer du temps, a besoin de partager des choses avec ses parents, a besoin de souffler un peu. Le sport aussi est un élément très important dans la vie d'un enfant. Un enfant doit se dépenser, courir, jouer. Donc il faut lui donner un moment de répit. Il faut aussi... essayer de parler, essayer de comprendre. شنو هي la difficulté. حيت دابا généralement les enfants, دابا tout le monde se cache derrière هذا le problème de concentration, ولا ما كنعقلش ولا نسيت سبق الميم ترتاح comme on dit, donc ما كنعرفش ما بغيتش ما. Donc هذه المسألة هذه خصنا il faut amener l'enfant vers il doit apprendre à verbaliser et à parler de ses émotions. Pourquoi tu ne veux pas? Quelle est la difficulté? باش حتى هو حيت des fois كنكبروا واحد الحاجه وهي à la base c'est rien du tout. Donc ça généralement, mais comme je vous ai dit, il faut à un certain moment, quand vous voyez que c'est quelque chose qui sort de l'ordinaire ou qui sort de hada, il faut à ce moment-là consulter des spécialistes pour comprendre pourquoi justement est-ce qu'il a cette grosse difficulté de concentration et de mémorisation. Donc des fois c'est pas comme je vous ai dit, il faut un bon diagnostic. D'accord? Et ce que j'entends de tout ce que vous dites depuis le début, c'est accompagner vos enfants le plus tôt possible, aider-les à grandir, aider-les à avancer dans la vie. Être autonome, et écoutez-les, soyez à l'écoute de leurs émotions, à l'écoute de leurs ressentis, à l'écoute de leurs petits soucis, de leurs petits bobos. Prenez du temps avec eux. Et le dernier mot, Madame Barada, ce sera quoi? Et il y en a des choses à dire. Le dernier mot, c'est toujours favoriser, يعني نعطيو واحد القيمة للطفل ديالنا ونعطيو واحد القيمه لداكشي اللي كيعيش في المدرسه ونعطيو واحد القيمه ما قبل التمدرس.
ما يبقاش يجيب لنا الله هذيك لا بيريود راه غير كيضيع فيها الوقت ولا غير كيمشي ويجيب لا والو. يعني هذيك المرحله مهمه بزاف. وملي بدا لو سي بي وملي بدا يعني السنوات ديال التمدرس خصني يكون عندي واحد مراقبه با دون لو سونس دو فليكي مي مراقبه انني نعرف شنو سورتو في هاد لي دو بروميير زاني. وهاد المراقبه خصها تكون اون فيو دون اوتونومي ماشي نراقبو باش نبقى ندير معاه لي دوفوار ونكون انا عادي خدام وحتى نو يفو لاكومباني يقد براسو فوالا يكون اوتونوم باش ملي يبدا يفهم يقرا لي كونسين بوحدو يبدا يمكن له يحل المسائل بوحدو. وإلا ما عرفش il doit savoir que je suis toujours là pour l'accompagner pour l'aider. Et au cas où il y a une difficulté un problème il faut malheureusement ce qui se passe c'est que l'enfant peut croire que les parents ديالو ما كيبغيوش parce qu'il a de mauvaises notes et que ما كيبغيو غير هذاك le frère ou la sœur qui ont de meilleures notes. Donc ça c'est une notion qui est très très dangereuse, il faut faire très attention parce que c'est l'estime, on parle de l'estime de l'enfant, l'estime de soi, l'estime de lui-même, et quand ça prend un coup, alors il faut des années pour réparer ça, il faut éviter justement le genre d'attitude. Ben, pour les éviter, il faut accompagner les enfants, comme on a dit, pour récapituler, l'école, avoir un contact permanent avec l'école, avec l'institutrice, poser le bon diagnostic. Quand je vois que mon enfant présente des difficultés, ben, il faut taper aux bonnes portes et puis éventuellement faire des bilans et essayer de comprendre. Et tout à l'heure, la dame, elle a dit, il y a paresseux, il n'y a pas d'enfants paresseux. Pour comprendre, il n'y a pas d'enfants paresseux, il y a des enfants à difficulté. Et les enfants à difficulté, il faut les accompagner, il faut les comprendre et les soutenir et aller jusqu'au bout de tout ça pour que justement ils puissent arriver à quelque chose. يعني كنتمنى انه في المدارس ديالنا pourquoi ne pas installer un système ديال بحال دابا au lieu ما يكتب pour des enfants qui ont عسر في une dysgraphie ولا une ديزورتوغرافي علاش ما يجيبوش يعني ان اورديناتور ان بي سي يمكن له يبدا يكتب كومونسي ان كوريكتور اوتوماتيك. اي بوركوا نو با بيرميتر اوز انفون دو يعني دابا حنا كنقولوا لا تكنولوجي مزيانه وهذا ولكن ما كنستعملوهاش في المسائل اللي يعني الابونيسيون. دونك او ليو ما يبقى يلعب في التابليت ويلعب في التليفون وهذا pourquoi ne pas utiliser justement la tablette هذه في le scolaire في le milieu scolaire. دابا actuellement في des pays avancés ما بقى قليل اللي ولا ما بقاش الكتبه والستيلو والورقه يعني ولا كلشي بالتابليت ديالو كلشي. je sais que ici même au Maroc il y a des écoles privées en tout cas qui ont proposé des tablettes, qui ont donné des tablettes aux enfants et qui justement pour pouvoir justement avoir بالنسبه دابا هذه داروها للدراري كلهم ولكن ça va aider encore plus l'enfant qui a des difficultés scolaires. دونك كنتمنى ان هذه المساله هذه تعمم وتكون يعني ما تكونش ان لوكس، يكون بالنسبه للاطفال اللي عندهم مشكل وعندهم عسر راه غادي لي سولاجي. علاش؟ لانه الطفل ماشي لازم ما يمكنش كاع الاطفال يدوزوا بنفس المراحل ديال التعلم. كاين اطفال اللي غادي يتعلم في دقيقه، كاين اللي غادي يخصو 2 دقائق، كاين اللي يخصو يمكن ساعه. على فان واش غادي يمكن نميزوا هذاك اللي فهم في دقيقه من ساعه؟ المهم راهم فهموا. سي سا لو بلوز امبورطون، سي كو فير اريفي les enfants كلهم واحد لوبجيكتيف. لوبجيكتيف ديالي سي با دو كاسي ولا دو نقول هذا مجتهد وهذا كسول وهذا يستاهل وهذا ما يستاهلش. هما الدراري كلهم خصني اون نوسيون عندي خصهم يوصلوا لها، خصهم يدخل لهم الراس ديالهم. هذا هو المبتغى ديال التمدرس وديال لا فيناليتي. سي با سانكسيوني ولا سي با دوني دي نوت toi tu as eu 20 et toi tu as eu 0. C'est justement celui qui n'a pas eu une bonne note كيفاش عنده هذا لو مانك ديال هذه لانفورماسيون خصني نوصل له هذه لانفورماسيون باغ اون فاسون اون اوتر. دونك كنتمنى جيسبر كو هذه المساله غتعمم، خاصه انا قلت لك بالنسبه للاطفال اللي عندهم صعوبات باش ما يبقاوش حتى هما حاسين براسهم اقل من الاخرين ولا موان زيمي ولا شي حاجه بحال هكا. ان توكا تبارك الله عليك مدام براده، فريمون كنتمنى الاصدقاء المتتبعين والمتتبعات يكونوا استفدوا من هذا الشيء اللي قلتي. اعطيو القيمه لوليداتكم، لعبوا معاهم، ماشي تيكبروا لا هذا الشيء كيتبدا من النهار الاول. راه فسراتو لكم وقالتو لكم. Amis internautes, j'espère que vous avez profité des précieux conseils de Madame Nawel Barrada, qui, je vous le rappelle, est orthophoniste et qui nous a parlé ce soir des difficultés que peuvent rencontrer vos enfants. En tout cas, merci encore d'avoir accepté notre invitation. Bon courage à tous les parents.
Bon courage à tous les enfants parce que ce n'est pas une mince affaire. Il n'y a pas de mode d'emploi, il faut se donner les moyens, il faut essayer de trouver les meilleures solutions possibles. Amis internautes, à bientôt et je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye, au revoir.